Бусылэн нуналэз со туала техникаез возьматон ужрад. Адӟытонэ потто пӧртэм пумо тракторъёсты, ю-нянь октон но пудо сиён дасян комбайнъёсты, турын люкан, куро турын ӝуткан, гырон-кизён но мукет вылӥ ӟечлыко техникаез. Нош гурт ӧнерчиос асьсэлы тупасьсэ бырйыны быгато. Улон гурт предприятиос азе вылесь куронъёс пуктэ. Милям музъемъёсмы али бадӟымесь ини, кык пол бадӟымесь, музъемъёсмы бадӟым луиз. И милем кулэ, конечно, выль. Нуналаз тросгес кизьыны и октыны сыӵе техника кулэ. Соин ик учкиськом, ян каждый аре лыктӥськомы, всё равно маке но выльзэ басьтӥськом ар понна. Туала техникалэн ӟечлыкез шӧдскымон ӝутскиз. Соос кужмогес, ӧжытгес эстӥськон быдто, адями сярысь сюлмаськон шӧдӥське. Кабинаын компьютер, кондиционер, мукет кулэ луись оборудование. Туала механизаторъёс тӧдьы дэремен ужаны быгато, серекъяса верало гурт ӧнерчиос. Собере туала техникаез уже кутон ваньбур поттон вылын но соку ик шӧдӥське. Кин быгатэ уже ресурсосберегающей технологиен, выль амалын ужаны, соослэн урожайзы возьматэ, 30, 40 центнере вуо бусыосын. Гурт предприятиос выль техникаез капчиятэм дунын басьтыны быгато, 30 процентэз элькун бюджетысь тырыське. Туэ выставкае лыктэмъёс Ижкарын поттэм интегральный тракторъёсты учкон мылкыдын но вуэмын вал. Сыӵе техникалы кулэяськон гурт предприятиосын али туж шӧдӥське, шуо ӧнерчиос. Элькун кивалтӥсьёс оскытӥзы: тракторъёсты бичан азьланьтӥське, соос одно ик гурт возёсъёсы вуозы. Палэнын поттэмъёсыз сярысь дунтэмгес луозы. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. То есть они